Ternyata ini si M ketua pasukan senyap. Hah, bocah kemarin sore mau ikut campur urusan kelas kakap. Kalian mau cari mampus? Singkat saja, kita di sini bukan ikut campur. Tapi sepertinya yang banyak orang tahu, berdirinya geng kalian ini gak ada faedahnya sama sekali. Yang ada malah kayak sampah masyarakat tadi.